Naimbag nga rabi, Bombo Janis, kandi kiti dumdungig manen ti programam tatang arabi. Yes, Doctor. Nice to see you again, Doctor. Okay, Doktor. Nice to Doktor, dati tata sitwasyon ni President Marcos Jr. Rason nga saan nga makapag attendar pa ilaeng kanigitay event iti Malacanang kanigitay da duma pa ikat rumrumwar nga dito ikat ag sagsagaba iti diverticulitis. So, ano dito nga klase iti sakit, Doktor? Well, kuna tayo nga diverticulitis apo, tiket mesa nga kondisyon, nga deti bagis tayo, apo, deti duwa nga klase nga bagis, deti Bombo Janis, no, deti basit nga bagis, ken deti dakkel nga bagis, wano te colon nga makuna. Digiti dakkel nga bagis, adda digiti kasla small pouches kuna no, deti kasla nagpulpuli kumaga deti parsela na when a portion DJ ka bagis tayo nga mabalin nga lumlumteg, no? DJ no lumlumteg dito Bombo Janis, si kunan ko nga diverticulitis ang baling nga lumlumteg DJ mismo nga portion DJ colon. So ako nada nga diverticulitis. Dok, so anat pakaalaan na dito yung ka, Doktor? Wala mo dito gapuanan na Bombo Janis. Actually, di damo, no? Kadwan na. No, nga cause na dito get unknown, no? Kunadamet, mabalin nga dadigiti babasit nga sugat-sugat, when no mabalin nga na gas-gas-gasa ni Joneg, kunada nga or babasit nga perforations or gas-gas, nagapuanan na nga mabalin nga ag-infection, DJ nga portion, no? Yung madadigiti risk go na digito, risk factors. So, kung na sino digito, kadwa na, siyempre, senior citizen, no, digiti nalulukmeg, although amay nga nalukmeg ko na yung presidente, digiti sigarilyo, no, digiti talagang agtetik, digiti ag-agas, digiti para ut-ut, steroid, no, digiti nangrangunan, digiti adda risk go na, digiti drugs, nga po na tayo, no. So, ngayon, digiti ket risk factors lang, no? Lalo nagiti nalaying mga tinataba, no? Digiti diet da, so nababati kunata yun nga fiber o dinat nating, no? So, digiti risk factors, no? Ket nasawen, digiti ket mabalin nga mapasama kadakwada. Okay. Dati ka din kwa ti worst kwa na at doktor ket kunada nga colon cancer. Ano Bombo Janis, no? Dati ket inflammation lang, lumteg lang dati Okay. apo, no? Kaya lang importante nga makita, maimbestigar. So importante talaga ma-CT scan da, kitain da no lumlumteg, adanana na, bueno adabot na. Nabutan, no? Perforated nga kunada, no? So nga i-blood test da, i-colonoscopy da, kitain da, siripen da, dito Bombo Janis, dito scope nga kuna, may pandati camera, di kimot, mesa nga tao, para ma-rule out, o kumbaga, mamuan, o mapaniknekan nga dito haan nga cancer. Okay. Maala pa lang no kwa ti agas dati kastoy, doktor? Well, dito mild severe cases, Bombo Janis. No mild cases, mabali ginana lang, no? Like siguro ginin antibiotics, no? Handaon pa lang ang kitanda pala dito diet da, siyempre, no? Medyo nataba, dito diet da, no? O dito dumamit to severe cases ket hospital da, no? Andang pagpakanin ni suda unay pa lang, antibiotic da, kap no? Mapigilan o maiwasan di siya komplikasyon. So di komplikasyon na mention tayo tatay, mabalin nga mabutbutan, tabagis da, agnana da, no, agbarado, no. So di jaya iti kapuanan na no apay nga maoperada no kuan, no. So di jaya iti iiwasan da. Doktor, anat pakalasina nga sagsagabagaya men iti diverticulitis ti maysa nga individual? Well, dito may individual akit no agsaksakit ti buksit na.
no talaga nga perme nga hangag pukpukaw di sakit ti buksiddag lalo iti kuna tayo nga left side ti baba no eta buksit tayo ti baba na kanigid apo nga aking baba no deta ket kang kanayong ita pagsaksakitan nan hangag pukpukaw di sakit na di mapektaran ti pinag-ubramon pinagturog mo no iya dumamet bombo janis mabalin nga agpaypayegpeg da, agtigerger da, kunadan nga, kuano, agpakbakwar da, no mabalin da dumapeget, maapektaran ti pinagtakida, no? Mabalin, agsuyusuyot da, bueno, tebtebelen da, ano, de dumaget, no, digiti worst case scenario, digiti agdara, no? Agpadara da ti takki, no? Agdara ti takki dangge talaga nga daran. Tapos, digiti ganam, digiti buksit da, talagang nasakit kunada. So nga digiti simptomas na digiti nga kondisyon. Tapno no mapreventaran na ti kastoy nga klase ti kasakit, doktor. Ano digiti masapol nga ramiden ti maysa individual ken masapol nga kanen na doktor? Well, importante mungket nalaing temet mga tinatnateng iwasan tayong iwasan digiti makmangan unay ti process foods no mahilig digiti deldelata instant noodles karkarne no so iwasan tayo digiti po no importante di pinag-inom tayo ti danom importante no no makay ano may makay ti danom na pimpinda so minom tayo no awang problema yo ti digotinyog aw medlak kay dagsakit ta buksit yo no minom kay ti digotinyog so napindas digiti nga pangdalos dagiti bagbagis tayo nga dagiti puro kuna tayo nga okay of course iwasan tayo ti uminom ti arak no dagiti bisbisyo tayo and regular kang kanayo nga regular nga exercise ka kuna tayo nga mamungget dagita ket mesa nga mesa nga pinagkitak nga na mention dito ket iwasan tayo ti stress kang kanayo deta minnet nga sakit bombo janis stress no ato detat gapuana na digiti saksakit ti tattao tatan. Yan nga ro, doktor, daduma kita isupay ti mga trigger, RJ stress nga talaga nga bumigay iti bagi, doktor, kasi kadi. When bombo janis do talaga makikita kong ket number one nga kalaban ti tattao ti stress. Stress nga awan ti maipropetsar na iti pamilya na ti riga ti biag. Wen doktora. Okay, doktora, kabayatan na doktor no dati ket mo pa inayon ken pamalagip karigiti amin nga kagailian tayo. Doktor, go ahead po. Well, amuya po, dating condition ket may iwasan tayo kasi minention tayo. No? Importante, bombo janis, bantayan dala, dati kuha tayo. Dati body weight tayo, number one, data, blood pressure, blood sugar, and dati bisyo tayo. Diti upat, ikang kanayin ko nga i-remind, diti pasyente, kapno, no. May iwasan tayo, sakit, apo, narigat, no, mas asa tayo, diti saksakit nga magpagastusan, maparisguan, mapektaran, ti ekonomiya, ti pamilya. Imbag na tayo amin na po.